Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. Good morning and welcome to my channel. Aujourd'hui, on va parler de Sasamaso. Sasamaso, c'est un orchestre qui a été créé au début des années 1970 et qui a connu beaucoup de succès. Malheureusement, j'ai pas pu trouver davantage d'informations sur cet orchestre, sur ce groupe. Mais ce qu'on va faire aujourd'hui, c'est on va analyser deux de leurs sons, deux de leur musique. So Sasamaso is an orchestra that was created in the early 1970s. But unfortunately, I was not able to find more information about them. So what we're going to do today is to look at two of their songs. Donc comme d'habitude, j'ai choisi des extraits qu'on va écouter et ensuite je parlerai en anglais et après en français je donnerai des explications et j'irai plus dans les détails pour qu'on comprenne le sens profond de la musique. So as usual, we're going to listen to a song, to the extract of the song, and then I will speak in English. I will give some explanation and meaning so we can understand the deeper meaning of it. And then I will speak in French and do the same. Donc on va écouter le premier extrait. Let's listen to the first extract. Once again, they've used a poetic way to sing this song, and it's something that you find very often in the Ewe language among the Ewe singers, whether in traditional songs, whether in high life music, whether in new music. As Ewe people, we like the poetic way and proverbs. So here I have in mind the image of a woman that cannot give birth, and although she cannot give birth, she's saying that she has other qualities, and one quality she has is to give shade. So this particular how can I say, poetic way of saying things is that every person is supposed to have abilities. But sometimes it happens that this ability, doesn't work. But still, we have other qualities. So this woman is saying that though I cannot give birth, do not judge me. I have other qualities. I can bring something to my family. I can bring something to my loved ones. So it is a way of saying that in life, we are not committed to doing one thing. If our duty,
the duty that we're supposed to have, we cannot do it. It's okay. We can do other things to help others, to help our beloved ones. Here, I talk about a woman, but it can refer to anybody, whether a man, whether a child. And in this particular case, the woman, in case she can adopt, a child, she can do many things, many other things. Because if she is barren, if she cannot give birth, is she going to kill herself because of that? No. Is she going to be rejected by the community? No. She has other duties, other tasks that she can do to help the community, to help herself, to help her family. So that's what this song is saying. That we are not committed to doing one thing in life, and we have qualities, we have abilities that can help others and help ourselves. So that's how I'm seeing it. Donc cette chanson, encore une fois, on retrouve un peu un aspect poétique, avec le titre qui s'appelle « Je suis un arbre ». J'ai l'image d'une femme qui ne peut pas enfanter, qui ne peut pas donner la vie, mais elle dit que elle apporte de l'ombre à sa famille. Donc c'est un peu comme si la capacité, en fait, elle est supposée avoir une capacité. C'est-à-dire qu'en tant que femme, elle est supposée avoir une capacité de donner la vie. Cependant, la vie a fait qu'elle ne peut pas. Mais malgré tout, elle a d'autres qualités, elle a d'autres capacités, et il ne faudrait pas la juger, il ne faudrait pas l'exclure de la communauté, il ne faudrait pas l'insulter à cause de ça. Donc là, je prends l'exemple d'une femme, mais ça peut être l'exemple de tout le monde. Où parfois, nous sommes censés avoir des qualités, mais voilà, la vie a fait que nous ne les avons pas. Mais ce n'est pas parce que nous n'avons pas ces qualités ou bien cette possibilité-là que nous n'avons pas d'autres moyens d'action. Et c'est vraiment comme ça que je le comprends. Et dans le cas précis, on pourrait dire que cette femme qui ne peut pas enfanter, malgré qu'elle ne peut pas enfanter, qu'elle ne peut pas donner la vie, elle peut protéger sa famille, elle peut adopter un enfant, elle peut faire plein de choses pour aider sa famille, les personnes qu'elle chérit, etc. Et c'est aussi pour dire que dans la vie, on n'est pas seulement limité à faire une chose. Parfois, on attend de nous qu'on fasse une chose, mais il y a différents moyens de s'accomplir en tant que personne, en tant qu'être humain. Donc voilà un peu comment je comprends cette chanson. Et si vous voyez ça différemment, dites-le moi, n'hésitez pas à me le dire. Et je disais tantôt que les peuples éveillés, nous aimons bien l'aspect poétique, nous aimons bien l'aspect un peu avec les proverbes, que ce soit dans les musiques traditionnelles, que ce soit dans les musiques, on va dire des années 60, 70, high life, et que ce soit même dans la musique moderne. On aime vraiment tout ce qui est poétique, proverbe, avec une façon un peu décalée de dire les choses. Donc on va passer au deuxième extrait. We're going to listen to the second extract. Yeah, oh.
version. It has been sung by Bella Bello, the famous Bella Bello, the Togolese artist. Though Bella Bello version is good, this version also is good. Now concerning the song, which means I will not forsake you, I will not abandon you. We can say that it is a love song. It is a love song that a person is saying to his beloved or her beloved that it's only death that can separate us. If not for death, they will remain together everywhere. And you know, as I wrote the lyrics, I had the image of you know, I don't know why I have this image, but of a young couple, you know, young couple that has been dating for quite some times, and you know, planning to marry, and you know, saying these things. So the lyric says, I will not forsake you, I will not abandon you. Where you stay is where I will stay. The place, you know, where you'll be buried. So this means the first part is saying, you know, during life, when they're alive, where you stay is where I will stay. And then we're moving to the afterlife. We can say that when they die, where you will be buried is also where I'll be buried. So it means that even after life, you know, when they die, they remain together. They remain together. So it is also a poetic way, if I can say, to express love. You know, to express love. In a way, I've not noticed so far a song that clearly says, I love you, Malon. I've never really heard it before. So we don't say things like that. We always use other terms and other ways to express, you know, our feelings. So that's how we do it. Donc, juste avant de commencer, je dois mentionner que cette chanson est une reprise. La chanson a été chantée à l'origine par Bella Bello, la fameuse Bella Bello, l'artiste togolaise, qui nous a quittés trop tôt d'ailleurs. Et on peut dire que c'est une chanson d'amour. La version de Bella Bello était déjà très très bonne. Celle-ci aussi est bonne. Donc oui, comme je l'ai dit tantôt, on peut dire que c'est une chanson d'amour. Et si on peut retenir la morale de cette chanson, c'est que moi j'ai l'image d'un couple, d'un jeune couple qui sortent, qui est ensemble depuis un certain temps et qui prévoit de se marier. Donc du coup il y a cette déclaration qui est faite. Et la morale qu'on peut retenir, c'est qu'en gros, il n'y a que la mort qui pourra les séparer. Et même la mort, forcément, n'y arrivera pas. Si on regarde la première partie, enfin, le premier couplet, on nous dit où tu resteras, je resterai. Donc il y a cette idée-là de je te suivrai un peu partout, que tu sois vivant, que tu sois mort, on restera ensemble. Ça c'est la première idée. Ensuite la deuxième idée, c'est où tu seras enterré, je serai aussi enterré là-bas. Donc l'endroit où tu seras enterré, je serai aussi enterré là-bas. Donc ça veut dire que même après la mort, on restera ensemble. Donc c'est un peu pour dire que même la mort, certes la mort nous séparera, mais nous resterons toujours ensemble. Donc c'est vraiment cette idée-là. Donc oui, ce que je voulais dire, c'est que en langue éve,
j'ai rarement entendu dans des musiques je t'aime. Malon, malon. J'ai rarement entendu ça. J'ai rarement entendu ça. Et je me dis que nous avons une façon bien particulière en fait de montrer nos sentiments à travers des proverbes, à travers voilà, ce côté poétique là, comme je le disais. On a plus tendance à faire ça plutôt qu'à utiliser ces mots là. Et je pense que ça a aussi son charme, voilà, son style. Et je trouve que c'est une bonne chose. Donc voilà, j'en ai fini avec cette vidéo. J'espère que vous a plu. N'hésitez pas à commenter, à partager et à commenter. Moi, je vous retrouve bientôt pour une prochaine vidéo. So I'm done with this video. Thank you for watching. Feel free to like, to comment, and to share. And I will see you in another video. Thank you for watching.